wasebiru ao byorogonko rwongusi Kenya nensenkima egati yalyo konyora namona ababwatani kurwase chigosori ao kurwasa minyoko chingundi karate umupira mwenkoyo kurwase chiligi ao muna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga nichinde chinyinge rero iga ngoche ya mase mo kurwase getigi ya Kenya Green Stadium ikene getigi ya inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no muri bwechi gosori ngoche ya mase mo kurwase getaseni kia Ndizi TV nabuna botambe eta nende mo Steven captain 001 igesi getaseni kia Ndizi TV kera rituko rya Jumamosi kurwecheza 10 chamaragoba goikachisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbia mwana mwanchu muri Ndizi TV anene kranande kwa tuirende kurwa sensa mindi studio ka tuirende bono wakiri wikirase studio anene karo itukira juma ya miss votambe mumaitebuna omogani oja studio wakili oja studio twakwanira amangana yeri chiko ao ekyara lichikiri turi manya sensi itu ya Kenya nere buno mu wakili na bwatu manyi buri aratoe twama kumanya ngirichiko ligokwana asensi itu ya Kenya kukana tokona chitopiki ao litukurere nani kukwanda tore elitu atigirete wiki erikorende mbere bya korekande katia bibere bitatu na bigwakiri to igatwara kole lika basinini to maya gochi suasuka gochi bosinki ko tebeligo na manga tora kwana simambi yaboniga nyora nantora sensemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital ya sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News okonya chinga kana boto tweet @Ndizi TV News kone karenga kyao libodura gani kuboli wakiri asimambi yaboniga na bokurituma gwetera se namba iyira se skine igora ya 0792192834 ine namba yane ugontomera studio asimambi yaboniga tomali bolyao boniga ando dindelionse sirichiko netabandi to kwanira se ditukurira go setup gate kura kuna bogo tomakirira gani kuboli orada kumanya asensemeyo yerichiko bona bora da go totomera kiritura chiko kwana sama tukare bosyo bado tunakaribisha ekerengererio ekikiao ikogenda utobwatia yenero Ndizi TV bwansumo si choshouta na producer ito asemambi yabone gotakole biresa albia mnyokirasi nini tiagwakira tukwani kera wa kilometer lituko magani ko barororo muntu ko jaro bo magani oro na branyore na mbona igwiri TV yae na ndebe bono arakumanya gwakituma gusuka uchibusyo wakiri ya bono karibu sana wakiri mwancho marigere no mwancho motegereri wakili George Morara Bwakuma egonde mo koleri bwa mangana ye katiba nege sheria ase mochie obosongo na Nairobi nande igonko bagaga sekera aramisi ase osomia osoko erani na kumanyania mangana yeri chiko nege katiba so mbiamono ase Brighton ne management ya Ndizi TV ase nande kongarigane nande ase ritukuri yaroro lyabene bya sana wakiri George Bwakuma anabandura bange nanyo ndira barubugoro wiki yengima mbande etinkwa maiga tinkwa soma bakole na bange asinana ligeta sakara getali basubati gete batato igakuru mwembalia musaje omana kuru nyanjwalia nandi nare unte tukuruge simalia nandi naronte betikuru quarantine nandi naronte betikuru alia onte betikuru kemera igona bange ni babwate te marieta ino kitinte tinya sombo ni gana tete na bono wakiri ojire na lwante tina bakiri bagante kwanza nda wakere nambo ya ikiagera ibintu biri kwara somiri ku Ndizi TV pia bakonyire kyanda gikomi bagante rende na ko studio nkotebi na banya batorire tiboniga igona ikiria maiga ino na injirende timo tomotomwa no rio gotomwa nero go ikuna naja ikirio wakiri mbemano asoiga ase studio turaika tuchukwa na samangana ya climate change tu atigere tenjera atuyure mangana aralia machikabe kira sensema ya climate change na ndenga kensi erengete go chibotyo otujukura kone naragenderede wakiri twarore amangana tutareka sensema yeri chiko imetorire amangana yekembe amangana finance act ali ala se ekigambero ruringo chokorwa umraibu ensokorero mwaka yomo obisi ebono bande turigana Ruto at 1 abantu kote abari okorire buya abandi baotana tara akora buya naro nabasubati baotana tara ikiranira kiria abikirani tibona basubati korengana hebono buna chucha ibye omonyene nga kioroje tuasukire umwako yomo
Umwaka oyo mo no bwata amaya beire nande no bwata ya taraikere na botogote na serikali ya mosike Dr. Ruto ya ikeraniri as a security ya North Rift ya machirwo ikerani togo ogena una neve a long term solution although nande mbairana nande skirmishes inchaba ose esegi nande njaba chiwiki chetre ibere lakini aria Turkana Pokot Baringo then na nechinse chase esegi arenge sengecho yetugo ya keirake West Pokot na Baringo na Turkana so na bototeba na security na kinonye na rating na mo waziri kyo kodire gasibuya na kyo Kithure Kindigi abe aere tuchi amagisi so asinale baikeranire lakini chi sector chire chi security ne chi sector chire very sensitive ne ya security ya education ne ya afya so ndo tebe chi sato security na yekeranire echichinde buna amasomo that is education yekeranire go ikasegete lakini asegente ko tate yero samangana ya funding ya wanafunzi new model of funding aya report ya sogetu ya CBC na a task force ya president ya begete tera anekerwa tera kubene na ande ebe implemented so badon to bwate chiatua usama gurutoko bara na gogo chase health tindaro kende yonse serikali yako rimbakale asukurire kwan usaya togosoma usaya mo toereri no abantu bechi be media ntoraro as health so chi sector nchiroro totararo kende yakoriro yes so ntoko beka na to general security ya contain in the North Rift to the class kere ndombe kere also na security yo ya Kithure Kindigi asinale ba chiresko oroja badu bagati mbage tuetia gas kisito eyo kange kwana abadu bagati mbage tuchitia gas aya amandamano na abakenya amandamano gatagotangwa eyo na Roma eteyo ne gento kase katiba etutaete gesikwe ke ubosubure bwaye ke ubosubure kera nche Morara Bwakuma Brighton Makori William Ruto president Musalia Mudavadi chief prime cabinet secretary tuansinto ruonto gende lakini katiba yenetikare itatikara so ekatiba negento kiamana sana tubugento ko bwata turigere ne katiba na kia egochiko osikwa ochibosio ebyo sana wakiri mete karto kwa na route 1 ntokweba era magosa na ekartorebe abarai page county amira na Kisi kiana baro babeire at 1 totebe simba 1 na nyari 1 bakorro mwaka atujagire nyamira tumaoja Kisi ngakiro nyamira ero ngakitora reti kiana baro bakorro mwaka umaete ritanga ni beke basis county and yonse was mo governor de bwensi narenga koba mwango no nyandu to kwa igure na tebiri bintu bibiri bitatu like asenge chere and national government national government obotenelwe serikali iri ya Nairobi ne tofauti no botenelwe chi county ama chiko naro arase national aya tutabwatiga ayi bintu bibiri bitatu bitakorerwe iga chi county mwako uyu mutangani aseba ikeiri usasinya ribakorire nabongo tabotemire ase Paul Simbarati aikeiri otemire ase kinkoira na maiga nateba chi county ya karuchi governor chigoso igo chibwate challenge mwako uyu mutangani kotaka kubeka structures chinya chingao echia obokoreri bwabo ochibono notiganya ribo era no arenge na mu governor renge kogendera renge but Paul Simbarati iga chagete ago chaka kwaye oikarenge koreta e manifesto yaye ale tobokoreri o ambatanete goseboranga ne manifesto yaye so ase chi county echibere obokoreri bwabo obwa Kisi county nabongo otebia na ase performance na botore ange
75%. Na bere 75%. Ya biri bia bwenta ko kurwa so mwako yo. Inyora iga. Budgetary allocation chiba sanchi anyore tuko to mwasi chi county e chichonsi. So chiba seji nchi atangete obokoreri. Chiba se chiari goche chiari current. Iba se chia implementation e yure development. Nchi yo chiari ngo asenge chebi ntombiro konya bitarakorwa. Ege kwazo nkiari ngo na wika pending bills chiri chiari ngo chi serikali iri yarweto chia kanu chonsi serikali yarwero control budget bamanya ko release chiba so che county. So bokoreri wechi governor igo tubwente ko bobeka seratiri. Asomwa ko yabana muna twachake. No twachakirega. Gwakitho josto tumanjo swaso mujadra bwiritiko ria rero lisabikiri twanyite sana andiriria ntebeti akoroku na Brian Mukaya ani munyote kuru mwembare ambortin ko bona koranga ne katibe yetu kora kwana wakiri omo Kenya bono utigabarai ohiruri bagabune katibe yo debegera badana nguvu ni kwa mwananchi ohiruri bagaboli ya nto dana ba Kenya bairuri baga ase katiba onye bizuizi bya bekiru bibere bitatu bibwenerete ko guribaga ekatiba buneruete timato sono nganchere so keshiko ngiranerie kurwa seri chikeririe tugurie finance bill katiba tera ikeranigo ekero judge akuna chekina kere ase haki yomo Kenya akeiga tuamanya koba korora obeire transferred koru Nairobi mugure tande justice edi na bekorokia muna katiba tera asikwa na chi mambo matatu executive judiciary na legislature chibagwe chietenenere kilo monte tenenere Pono rigeri nto bate finance bill ye kineke to begete kotine ka na Law Society of Kenya. Ekineke etoko challenge na lichikeri dia ngoigwa gento gekuruna public participation onye koruboronge anga ichikoriri ndi ale goeta ose ndi ale gobeku ndi ale gokoru una dia koriru bono nkina atebera boy article 201 ye katiba nero tuchiete court bona article 201 igaute na principles of public finance principle of public finance a finance bill is a public finance thing principles ya public finance njibwate bintu bibere bipengele bibere openness asike usina obwasio na ndege ntu ya kabere accountability nki obokene openness and accountability bona finance bill ile bona tukunye kwana ya chire ya turbaniri asege ntu tukuruka employment act the employment act asomo chaka no entu ketuko ne preamble preamble yoteba na employment act go chikotenera mangana ndo nsia ya barikwa gosaba koriegas wachira se finance bill kwaretre section 7 na section 84 section 87 na 84 necho kusangereria ebango yechinyomba ebange yo kusangereria igonyerete teimebone eyebono gengana neri chiko kali kubutura amagoro kwa buture katiba amagoro bwasyo kumboyo na bokene mboyo njojo korera ngai ngatiba kia goteba ose ngai ichiko kiria Kenya ligo teba buna Kenya Revenue Authority esangererie gento gekoruguna housing levy ndio ichiko ria Kenya ndio ichiko ria Kenya erirororo section 6 ya housing act section 6 na ndo mo Kenya ontegerete usumu ontegerete section 6 ya housing act igago tena chibesa chia housing levy go chigo sangiru na National Housing Corporation so ngairende ngayote abona katiba yetu ya sikiru katiba tesikiri ichikuria Kenya ndirasikwa Kenya Revenue Authority tebwati nsa nonyaibaga kubeka magoka sebesende yonsi yo gusangira igore chinyomba lichikuria Kenya igori ruwete muna katiba tebete 201 na openness and accountability of public finances lichikuria gotena National Housing Corporation nere gusangira chibesa kubatika niki kiagendreta litkuri gora sense ya Birman Court naro chikyo bekeno kya Rosas of Kenya
gikora gune president ya ino Eric Teuli na igeto akarunere birengere byae aningi gekogera batagete amangana ya rusi wororo igona gote abona bakenya public participation nerongorana bakenya mbaye turi bagalisa ine wakiri asukuru birengere byao ikiano ninje ngona chunde ebeita tinge iri baga ngeresere none jibasi cyantu bakuna jwana cyantu bakwagiuna mbamba itinga ichigoji bono te nda komanya na nche ngemanye framework nereriye ebekire ye kibeseje kigosangererwa kibeseje kigosangererwa ngo kigo kigo faidi ngo kitego kigo faidi Brighton about this one framework yari go chakobo ekero public participation ekorire boronge yari go chakokorwa nari to ngo tore framework to ngo twara ama ebirengereri amatarajio aya abananchi abatochiko na juchi beseje company ane gona na chetu shilingi 900 housing levy Mchebuna karansta. Bono 900 cyane igintu ntaramanya. Ngai 900 yenga yenyombe yo chikwagacho. Anaga ichigoji. Tinda tebiko. Paka bono iga. Igintu ngigwete unya ukwano na o chinyomba nchire bako complete na madare. Nyomba nchire baka odana ngaji amale mongo nguriye kubore gusiga agachiche chibekwe lakini tinda arora ase usengo tebwe framework na kebese yane ana chetu entangani ngaye gochi. Asekimbate ntwarete ogo tamanya nasengecho public participation etakoretwe ingusishwe ngamasishwe abantu bamanya na ebese yeko kwa na chirumi atisechi go chiko genda aseke ganja neke gancheke igo chiko chaka kwa gacha chinyomba ari tangani igo chiko chakera madare ye kuru madare okay framework yebekire na chibese chichonske neke ganje kama gikwenda na ma lichiko lya Kenya ndi ayigorire tegento kokuna ugatuzi so ngayi na kyori uchiko na chekina asa uchaka kwa gacha koba agwasi ba uchakironya Nairobi County ngibata chakira Kisii County Kono tena bakenya mbara tuara bumanyimano asigindi wakire karutu tatu gukora ringaneria Finance Act ne manganande asiga seti yaro mba manganana ngo buna nande serikali ngujire kubeke taxi ende komenda ubatara mente taxi ya sebintu binde no ene maguta bintu binde eta kero mo Kenya wa guribaga orakwana nande ngakige mo Kenya takirwe guribaga ribaga kende yonsi chikorinde yonsi katiba ya goteba na machikanda ya rosiri ya ko bwatra ne katiba igo kende yonsi ketaraiti go oika abananchi bari yo chukuna usibaje bagusikana karokyo wakabaye uribaga bariwe amaoni yabo bachange basomiwe baereriwe bamanye banachekina kirikere yoko sukamotwe so ekerota aba chibangechi diswali ndina koboria nanga chinyombe chikwacho egesongo nande ontafusireri nande ongeresere omwanchu murigereria who is going to benefit enari bodi kobolikwe enari swali dinana asebange nyose ko sangererwa ingego chiko faide aya rigereria ntubate chibango chiro tayari chiro nande tuchimaite chiro ebange korokwa fuel levy yekona chikorwase amabutaya ke gari togotare inkia okora nande ko bado no mokenyo kona je no mokenyo nere gutumeka komendera nchibasa chukwaga cha chipara na korosi chipara so yito gwe ntomanya tenga ye ntomanya yes so eye ngo chiko faidika na base kero oye kwanye bekire usinonye menta totebilioka torete gato ikaransi toerese ototebie ebese 900 egwasangereria kurwase 900 echi chisiringi 10 gochikonda sekere county chinyomba chichikonda chichikwaga chose sekere county kwebule echichinde 100 uchichikogenda se oboteneneri bwe cooperation eye uchikotenena mangane chinyomba echi enari bori ko bori wakina banta bangu majube na bogo to bori na bogo to birengere bia ngakiro jiringaneri ekyara buna nje wakini nganare bori inchego na chunde na Feristo najua onero murgione gae kiro madawo kwende nyomba yae kando kusingi bone enari swagi nana tubwate
na ntokobori tutae tutumanye gwe na eni ni yega housing levy ngai chibase chinga chiguchia ngai chucho utumeka tene tokobori asobobe ya tokobori asobuya biasana mwanjumuri tukobori anene tumanye kiara abakenya bemuruganisa na mpae tu ibaga lisaine as okuru birengere byabo amangana housing levy na mangana ande arengete as finance act yo ya 2023 nara wakire sawa nindojiga akobori na parliament nde tukora bwa sensema ya finance act twenda asamangana ito yogo change kwelire nara okobori na Ren Felix akoboriga parliament neroro naraba chumbe ebachorire gochigoto wakirisha ase assembly baro bakorere bagali abo bene buna abachumbe usina baro baro asoko miga bakenya the chinguru cha okona cheki na se Kenya igo chirure mara kabere chinguru chonsi che katiba usichie oko gambere nseye echire chito all sovereign power chinguru chonsi echira store tuamanya ko ordonate yani korwa chinguru cheito chinde asaba jumbe bakoreri yo bokoreri bokorosia machiko kwa niaba yeto utowakilisha chinguru chia kabere na chikoro kuna chinguru cheito chira asentwe ntwa bananchi na chichi toire ase ekatiba ekipengere ya 37 tubwateri bagali yo gukora maandamano go picket na korika chi petition petition no korika mabori gete ase kegambero kende gyonsi ose ase obisiende yonsi kuboru neke ntutaitike korerigwe oseke ntutaitike korerigwe oseke yakori rubobe so a parliament ne bwateri baga lakini ase historia ya parliament yetu ya Kenya maramange parliament osinoene eke act parliament tetene tena bakenya gotora atebe bachumbe babere batatu batene tena bakenya aba parliamentarians bali barenga abange go betetie act inkibanyeterete eba beta whip tasinge chobale serikali bagata boy kamonyeti serikali yacha yabwate no gwete nkwe gwete ntu atebe tukuna serikali nyane kubu na man so serikali ko tena serikali de kubu serikali ne yangu serikali ne yetaba na nchi lakini ntu atebe na serikali njanya kubu bon okubu tali serikali yabwete egenta serikali yabwente goteba yabwente gotena aba na nchi mubwati bagase serikali Tana to debe tuwe. Na utu wango tabu. Tetra korera bwa sense meya finance act toganye na goikatare November na liekare kuna chunara tare November tarikirenge tariki emeronke bere nainye barachikuru kuna chitore nangaki ekogenda kuchibosio nyerubuna manganani gabegetwe a sekambero no mo senator be county ya Busia Okiyo Mtata na igeti adende kwa niaba ya Kenya bande agaikara athena ya igende kemereriwe asebyombe binde byasoire South of Kenya mbaroro naba wakiri bande abandete komocha enganeye anenekero ekomiga Kenya since yito yakatira nira senkwana yito erito kwandete wikeri igoro ya climate change ntwaye kwandete igoro yo change kwerire lichibundiriri korwa se summit eri bakorete nandi ngirichi kori kwana asamangana no funding wakire na takatura aligire bintebyo turi na climate change negendrete no mukutano no betoro turanyiri abantu buna ebintebi ugo change kwerire nero yaretire amangana mange tukateba ni wigeto mete sumorwe nebinto binde twakwana ni lichiko ndro wakire karuto gosio swago chime torena lichiko ki ekero lichiko kita korigiririwa ekround bakwena mamincha gotabwati gotogo sumore mete gosenki gokosia mangana ya climate change wakire climate change natwa kwanete ogo oncho kakwerire no oncho kokwerire bana twa someti osuna twa rekoerania okole kwa niaba yebi amakora itamwanya bantu ntu aroche na climate change ose ogo change kwelire owa chagete kurwekero to chagete ye 18th century 18th century na kerengento kuruna industrial revolution ya chagete yani oko rosie binto oetera chi factory ejichi nyinge nonye kurwe kenyoro osonye kenyoro keno nkebwati factory noroche na factory ya Nyankobati ekereko berie chayeria echaye to atolire toire Nyankoba konyeberia
na kunyomia ikiutumika na mabuta diesel ose mabuta ande industrial fuel erinde eberie chayeria echikobe chaye tugocha gutumia sege kombe nyomba echuma eye tubono twikaransitekero geke echuma eye gekoberi gukururiga na riria ekero ya ruririga na riria aberiwe yacha korosku ya mold ya bechuma aya ebitamba ebitokobeka eyange yembegete process yo konyerosia iyetegete ebintu bitumeke buna chemical gete chemical chigotumeka se bintebi njibwate limisu njibwate emission yekurusia chigoso asembeo nere yegosaria rire amario kigete nara ya gosaririre so industrial revolution ekero yachete nere yechangie tanene tugachaka gutwara rire tigachaka gusareka embeo igachaka gusareka che emiale gose oborabuboria bokuru ase omugaso bugachaka gutangwa gose bugachaka koeguribaga bwabo bonge gocha sense uneta tonge tubo oko rabichi korabichi chinsana asenge cyo yoboremi korabichi insana asenge cyo yogotaka kwagacha korabichi insana ebantu bamenye korabichi insana gusarichi tente gusarichi ebirubo ebina bibyakire koreta rire byakire gunchoka na twatwarire amabadiliko aya mange akire gotoretera chi catastrophe amangana koba sense aya ata buenerete kobo onye nditorendete enseyeito bitotana ine twagerere chingiti chiakeire ochiakure chitabwata chikomenya twagerere mwanya bantu twabanyene amarwere getachire asengecho ye chimbe chichimbe twagerere ntwabanyene mwanya bantu twasiriri o eraye ito erayo kunywa mbengia erayo kwegokia gotara samazingara aria amaumbile aya Nyasaye asaba togene Nyasaye so climate change ye nare yachire koreta okwegosa okwegosoko na kuko bono twatwara muno mukutano yabeta Nairobi moisoni okwegosoko na ukwaletere twachire utwara amachikaro sigwe buna lichiko likuru na Climate Act ene lichiko lya ugonchuka kwerire 2016 bono lichikeri uri arengeri beke emikakati osebibeke chinjera chotema gokonya iga seito nense seito tekali asomotien seito tekali Mars seito tekali Neptune seito niga mbalenga bamenya tasenya enseye ere mwanya bantu ebimeri nechingeti ngayito menyete nasiriroba nkikira affected bono nerirobe nembeo wakiri boneka tukwana igoro ya Act 2016 yatumikire buya erinde kororana twabekire miroberio yoko koro gochinjuko kwerire wakirana kitora konyensi yito kubatikana nirichikeri ndiro ndibekire ndibwato orisome richikerire richiko gete rire rigi yasa rire very attractive asama chikari yaro ayo no nayo kwegoki gosoma lakini bonekero kwari somere gwakori akero soka isiko ayo manyana Brighton munorega kwarore kendi yakorwa asirichike implementation yabere nko nki yakogera implementation yeri chikeri yabere nko implementation igebwento koba nche naye implementation tebwanto kutiguna na serikali yok implementation yeri chikeri nekero nche naye tuachire kilomita yemo bali tole azechi
tubwate libaga tubwate uwezo turase obotenene obogambi tusoke isiko tusomya abantu baito na climate change ne effect nene sana se amakazi yitu naba mwanya bantu amakazi yechingiti ekitomete na kirocho amakazi yeriro beri tokulema elinde na litore konye tokonye na kegori kiamambia gwe wote na konyoretiga ense ya Philippines nense ya manani ande bwate mbule nyinge eki nanki alete tukotini yeko kemanyira asaba abachangamuzi bamangana yege sheria yeko kwa opposers case opposers no monto chiete koti group y'abantu bachete koti bagatena ekineke tokugamba yetene nioko na chemete erinde tuchiko konye kegori kiamambi ko implement climate change act iye bwanto kobegento abatore in the responsibility na to kwane tanga otena ase serikali enene ya rosiri serikali ya Nairobi ne bwate emekakati ne chi task force eroseti choko implement lakini oko kore obo koreri bwa beire ngora nsababu kechi chiko gero bo korerio no ne county obo korerio bwa bere ngora senge chuye egentekene sana enibo funds budgetary allocation ntuarigereti mapema tuchaka corona climate change negento kere kiamana sana kebwento comment webesa oroche ne county kwa roche percent 4% yok ya budget ya county so oroche unese kasa ya unegento ka sinisa 4% ya county yokerwe ntonyora done ende onse kibasi 4% njiko nendo korania task force na bantu bate ba kolegasi tubwene togende 1 extra kilometer implementation yeye ebe funded buyabuna kwaroro mo sikeru tateba no rure chibilioni isano ibere as county chonse chi bilioni echi isano ibere igo chirache chikonye anene asikingo tebera boygo kende nkeyo kirakorwe as implementation stage in the nation of the Kenya usense onsi bila ebesa ebesa na kiego chen hadi ebesa na rego tumeka koreta chinchera chirichira tumeka gosomya abantu ko implement ebesa na rego tumeka for enforcement nto kwane te gore mete mulingamu ya kamuire chitende chonse ya kore chitende ncheno yo mobo nkaransi tega ngoteba ntegererete eriogi eriria climate change na ense yeito guchiri gukamukapi guchituri gutwara chi challenge as chi flood ne chi drought onyanto uchiko moderate tokolege nto yo korana na kitogo stop ebintu bigenderete Garani doje gagati ya batete provide mechanisms for and facilitate climate change research and development, training and capacity building. Yana ndo wana funding neta kire gocha as county na as serikali. Ifano akiri chikoni ngote badinande na ngaki chibasi chikolendwa kana wajira jana jitumeke karto korana corruption ya beire kidonda suwa sinzi tu ya Kenya. Chibase jiraja ba mobilize resources akijitatumeke tebe ichiko kija rende chibase juwakiri. Lichiko rikorenda mangana rigo deal na bokurumi bonde bonse ne katiba na machika yande tubata machiko ne chi institution chibekiro chikoringori na kobeka abantu on their toes aba batatumye chi rasilimali yensebuya inyoraiga na nonye ufisadi tari otokonye togia instead yokunyeragereri Eda kwenye togia. Eda kotogi kwa. Kero ufisadi ase ya rekanire ige bwana teko igwenchera yo kurwani kwa. Ko igeri. Kurwani ufisadi nenchera ya mayoka. Na kitoko korato nyore obo saidi boisaine bwa oritwaro nango sariare enibo yense aikigwe kigambero aukumiwe. Bono ntuiko baraisi nturi bango nakige twatigeire ofisadi ya chakire koba yatoikire aseke gwengo ekerengo yatoikire mechanism echichiko kwano na chibeko cha
capacity building na research igo nkagirete na research level ya koriru eye eisaine asitura asuke mpaka so ntoko tena tukwira na sich boardroom ume tujo ko research vinde mbita et research into to want kora na tu akwana te wikeria tete goro ya Mau Forest tu realize tinche naye na Mau Forest nja kunetu tukatwara abokongu wake ekero Mau nande atene ni gweta kuno na noro china ba ege sine na nto machikoira na buya so again to kere ke buento koba it is about implementation na erere bona na implementation etagete bona etagete bali baire chinguru usubaire ribaga babe farm babe no omwelekeo bukora na kora tari kuriwo kwana ukora kwebikoro Wesana Ingeno Ntonyi Amaiko Yunaris Barongo Mukaya Secretary Nyakoya Omugumo Boda Transport Sacco adana nondi me yumoroberio congratulations for the good work I love your show adana anjete umoroberio kabisa nara kuruguna Edward Mumanya adana nkwani ligwakili Amaiga mange sana kurujinsa majiritia karantina adabwatibya sana adana bono egento Kenya ebwatengelina ekeromo sangano orororo nalibago changamuka Usikurina koru umusangano lu aera kendingeyo bakenya batebigu iguru yamangana a climate change into tebena bono umusangano nali orenge into kyalingo morero oya dena bono wikabono ande insi yakiri abo Edward yode tienda aboria njena yantu aje tukasime ko mote ndi tutarabaro kijibi jibi tutarabaro inki tuarorire gose mondo kyo chire gose mbarasaki ngokwana tegura climate change as twegure asechi abarai baitu ndai teario tuera na siasa bakirire tuera na siasa egeragio yao de ane Edward na bono lili bayebire lili tu akole to mokutano ya tukae uchipadi mchie allowance tu akorente noro mo Kenya tenyo te mangana climate change bona ya aba bainyorete na aba barega gase TV bona bategerete na nchenaye iji control ira abanyori wakiri lichi ko lyoko inyoria lichi ko ma tetali na lichi ko liro siri ko chikorozo linyo mo lichi ko liro liro siri lira amendi lakini no lire ngo sikatura machika emete ekerego tebuna tigeto gurukuroje aba chief mbarenga ba chire ahead ba tumire policy ya serikali batabire kitiga yakoro abari mu bechi skuru mbalenga batabire abana ba abanafunzi na ewiki tamwe gweka to kero mwana asime ko motoy ayore skuru ke wada abana 4000 mete 4000 ene mete 4000 ngai to ko borioka onye skuru ke wata gatia gasini no ko borioka na ngai serikali county commissioner go toro ke asige tige kare usasare roro to ngo smekemete Bueno, wakiri majika ya naro na indundororo ngofereti ma failure ya goikerania machiko ninche naye aba Kenya ninche naye because inchoma nyane na chire esabari go sechi toteba okwanda umutimoko umutimoko ya krotoko genda abande nkogenda turase osote abande bagenda asakuru na Masai Mara gaga chingete chire tinda arora ngakiende yonse ko na chire mo se kabere mbono ne itia gatana kronda na cheko enda ororo nimborie metebere kuruga ngene jusmeko Pesa didi nyaboka tena mbia mona somoro beri ngwaniri wakili mbia mono sensemo ya climate change mbori wakili chi counties njita kere chiche na machiko ara konye chi county kora rigiria mangana yogo change kwelire anene usikuri rogongo rwagusi endagera tu akalire nigo yasirire ekiagera yogo change kwelire kwa letire amonchiriri oridi akubori na chi county bonita kere koreta policy yabo sama chikao barosie bamusie barosia machikali ara atokonye guchesa matukari busikia bura bono abwateri sosa endrema bintingo sirabire esali ya creme danjinji ajira ndantu batigire ebina bibwante ko somigwa abantu babe encourage na risosa liri asiri amete diyegerere nandi cheruru omongo nanto nyore embegwende tusmeke
origerie county ya Migori serikali ya Nairobi serikali ya Ruto njakorete gente wiki yetete njagazetete oboremo bore chieka 6,000 eka 2,600 oboremo bore ekroso Migori ausoroche rinani oboremo buri obwabe tuboka ba gazetted mune forest ayuko igure na igure ena serikali anene nkagerete njabwatira ntira Migori iga riswali ritwabore tinje nayaga tutakubuka mambia yemwe gatonyore umusike Paul Simbara ati umugavana itu nero otebire na mangana ari ukikwagache university Kisii University Nyangweta na ukikwagache factory MSc Nyangweta egende kyarusigwo medesime gwe emeteti gare Nyangweta na riri na nirio katubwate gusi na riri na nirio katubate gusi aya marema bera atatu aya serikali etara iro koboko osiko kunya rosi osiko kora kende tonchure nonye togotena tubate housing tutete kwa gacha affordable housing di tanga ni tora atiga affordable housing tora address the climate change effect amarema ariaro aya serikali abantu bande barasime kemete Dora take priority into priority climate change negento kere gento kiabono kiabono kokurugoro bia sana dankani mo chiemo dena bwa kiribia wa kirino on baroja studio na jina onde me ye studio ko bakira mbena somori wono ntwara chigali chia estima chiaro sigu Nairobi kurende atuateo yakirwe toreno enasi county ya Kisii no Nyamira chikobekwa igobono ntogorwa ntore ogochenji kwerire boli neri boli ato iyo nda moiranerie na part of chibasa chiria cha 7 million serikali ya Arua billion 7 ebintu ego chiko tema committee gate na nento kwaneta ekemo kyabona ro chikiri kiraria no korosie gento kune power station a fueling station a station yo charge chigari echikutumia electricity so igo implementation never as a kere county network center erosiri asegari konde yatina ya charge yamanya kugenda omwendo so eyo negento ke needed implementation na funding tari gento tokuboka mambia yakorwe ya but it is in the plan ya serikali bia sana safi niloje na Felix na somea na Samson Kibukol de anere no arime yumurubira tubati sana tabati bori konda totogi sana ro Krishna da no onde me yumurubira wensa kibia sana salimia wakili as umurubiri oyo Dennis ondaba dana bwakiribia wakili na Brighton bia mono asogoto semigoro yogo chenji kwelire amangana yogo chenji kwelire oikatubwatera ne 20 tosire na gukora ebintu biri birarete ogo chenji kwelire Benadi nyamweya hodana bwakiribia koruibacho no arime yumurubiro era kubolibina kwarorina ogo sambara na masakara nkogendrede asichi county osobotume kibwa masakara bantu mbali kubwatwa bairwe asebigambiro kyari chikondiro ninki kwa inki gekogera abantu batari kubwatwa na kugendera na agosalia amangana atwitaneni na iraneretie bunaboriri na iraneretie nteka mongada na chiete getare Tiango beko yana chete buchere getare diringa bangetera ini tokore nyama lisa kararika mondora kardasi agataka to bekere omusubati olenga mutu yana agakana so ogo kana koria ko implement ebintu bibyogo taka gukora mabadiliko usikurenda lichiko ndiri na rirendu no mupolisi ambwati kuchimwana kera hitu uno mupolisi atubwati kuchichi asitochikore ebintu tubekirwa masakarayo atubatu chitara chambiri atubatu sunege chiro atubatu chinyako chiro yaya inchenaye ntusha ne guchenchi ense yeto ya Kenya asukubwati amachiko boronge ayo monyane naye omurendi bweli chiko mutangani obwente gukani urina amasakaraya na araria akanu tubwente kuri bogore rigendo eyo tubwente koba abantu tubwate conscience rwose tubwate obwoba buria poko sikari chiko tubwate amasikani aria ayo sikari chiko go ikera ase
tuchigokora ebinto bibere ose bitatu biratokonye totogotena climate change ebinto binde bitakere gokorwa biratokonye no gokeia na chinguru chia stima togotumia tokei riga bono yone chitaya chiogete tore studio chitaya chine stima togotumia sola nerega sola teyo na kigo chimotwe era abuna iga abuna tuikaranstega kere stima togotumia ga chi flashlight echiga igere estima nyinge chiwatts nyinge tunyore another source alternative egotokonya kuse tokeye ogotumia stima ye munere reducing power use negente kama yo mitigate climate change na ki trisa gete chia rosi gwe trisa era nene obora bukuru gali bwonsi bwatonyora noroche bira gutumia omorero eyitwa twari oborwere bwa climate change echinde biribinde twakwana na kuruge sonso bwone ochie town nkarenga nanye kuimoka ntige gari yane ntare na maguru ochie town umate buna nati kwenda ne gari ne diesel ngotumia na keiri amario kia ya gusaririre nkarenga natigire gari ntuma piri ngotige gari nka na tara no ko dioka lakini na kirende era abancha na jirani chinde ibere twansi tubate chigari tubatiga chigari twatumia yemo yo twakeiri amario kia ya gusaririre ebine bintu binde turarigererie bikeye bitokonye aya emete ekero kwana cho mote gwata no motoyo no moringa mukwana cha ukwana chiro moringa mwekuru ase etende ngwasime ko mukabirio ngwasime ka no ne riugerimo igo naye gwa affected ntubuga ati mote ocha konywa carbon yeyechire carbon inyora nero esumwembe tubwaterega etotete carbon dioxide na methane na chisumu chimbe chiraserire na chitokurwani na chichacho koreta tubwate chi flood tubwate ne chiroro drought chinyinge asingicho climate kiabera affected ebesana wakiri na rabo na lichi kiribone ria be 2013 act ere 2016 bakibone ndo bionchore twatware na mangana new technology achire lichi kinta kena ririgera rigwe di adapt mangana new technology yogo fight mangana ya climate change but lichiko is in the process umadre amachiko gare continuous konya ko roswari iganga egari ere panel beating wakwa ya rosku yeika yabaiga lichiko rire progressive igento kere progressive yeko gendra koroswa machiko kende nkeyo yatangire na machikata rosku lakini aya tara change kwa aya yebinte bitari bya technology ngaitwe ikiranire ekabno gutara ne technology tate utuno gupakega aya nini yega yo korosyenyo etrise nene gaga ya tobura bugo chama in technology tate ya ne management ya ndize tv would decide ga obuli mobo tiaga chiti 100% iga age atu yonsipi abe kerore kenyene yakore tobura bume chitaye cyari migo to mitigate climate change to change so chinyomba kira bantu bakwaga chinyomba abantu barigererie nana kitokwaga bono with ebintu byebifabyo kwaga byabeiro tobeke chitirisa chinyinge nto tubenyomba elinde tutanga etobeke bona net estima yo katotumia kaginege ndaka motogotep chigari tugasene kogora chigari ku Japan chigari Japan na ya rosire chiche electric tutige chito che diesel tobwate ne petrol togore che electric ejubono tuachakira ku mitigate climate change totebe origeretie epare chichigasene korosiguga orojene chita chigasene gotenenu lakini tinda romonto nde bwansi obwato etamabuna arigati ari na kito chako kobeke metegete emienge tayo na mauga so ebine bintu bibwente koba tubwente korengerera motwe tokore bitaganetie sheria go changewa inche naye emeteye kubutura kururoche edina aruga na ike town nkabori kuna bantanga batatu emeteri gwata ebe mekabiri ndi moja akaotoa eni tuchakurushia mete
engabatebia engakineike ekere serikali ekomeke policy eyo na ebintu ebimbikoro lakini nkaba surprised oyo mogantebeti njeti nkobutora moringa muone onye tingwakanu besa onye tinkwago motengo sisimeka akaba specific onoro chego twekonyere ntorakonya meeting toratware Nairobi meeting toratware chol chinene meeting toratware chirutune miale chibe TV lakini ntora ikase tokora ikigetakere woko era mekimamanya kubona ingekora chinse cha west chikoma chigumono sana na chia sariri lire nande chinse cha Africa na kubwatikana mete bamba chali oira meki kubona mamanyi ingekora chinse cha west chikoma chigumono na chiko sariri abatabwatia machiko na tinda tari machiko tinda arorase factory laptop yere gabosongo Teyo. Noroche factory ande? Ya dina ba gori pe atu ba gori ba. Noroche factory ande on siechi chuma ga baso. Teyo. Enta tu como era neri. Ngora. Ira mek mambanye. Ni noroche factory ande on spi ekorosi kende kere kiama na ga baso. E factory arenga neri. Ji factory chirega odene chiche chai. E chai. Na kisi botla si arenga ora. Nande ke mentange to kende kero. Ya te megati ngorora megati megati na yora rosiri ya obani ya onyomba nega chinsechi igo chibwate osogo soerwa na chichia gerire tura sama toba ya tore asengecho na chichinse chigo korege tukuguna mass production ya products chitokutumia na chichikorosie bintebie binge togutumia chisimie chichons esiminga yere likire made in Kenya Teyo China rende inkina na nkomoira neri gamoira neri chinse chechire na no oko chinguru mono kera na chikorosie bintebie binge bigutumeka ne bintebie binge bigutumeka kubirosia oike stime nyinge tumeke oika mabuta manga tumeke gusamba ebinto usamba chima shit chima yakubirosi so production na rereta de chinse chigatwara na chiko emit greenhouse gases chinyinge echicha affected Lucas Ongwoli korubonya meuru umusocho adena wakirimya mona sobose miuya igoro ya climate change tigatubwati richiko ryoko renda amangano yogoncheri kwirire wakiri ochenji kwirire nigo koretwa na carbon yoka in the world abakara kuboliganede as the scientific update was a feedback to what the major gases which affected climate change igo chire carbon na methane na chichigo affect man na chibwate effect biasana ngate Lucas kwigure na wakiri agotebiri kabisa wakiri bono ekero tugo ekero rijigo kora moroberio yo me chande yonsi koretwa na intwe mete animosho jinto gojibeka imekiara njiri koigwa ngakitura nyokore kabisa ngutunyo sorobu kabisa oere usen solution gitura abeke yugo koro mochando yo birenga gitura abeke byo koro mochando yo wakiri oi katorigererie getangani kebwa na babori kabirago igoro ya na chinse cha boraya aba chinse chinene chi economy chinene na chichigo saria the climate mono eyo tokunyerugana because of their might was the chinguru chaba se industrial production so industrial production esego changwa tetumia fossil fuels na mabutaya ayako yukurunze ayali bwarabu ayatoka turukana rogoro amabutaya tusikunyatiga ryokiriria karubigo sambe ibintu byokorosi ndiswa aserire ine ntangani so toirane tutumie chinchira chingao korosi ebintu utumia chinguru chia alternative energy eyegere solar tutumie chi windmills tutumie other renewable
sources of energy buna hydroelectric yute mabuta amacha arosi stima tari stima ria cross kune nechi generator turbines ya macha that is friendly lakini wakire katote abani solution ye bono even donale economy diri usare kama gutaba ko yuguru jinse kete bata na kwa ni jinse basi nyingi sana tosiko yatiga economy te usare kanani so alternative na bego tiko alternative na bego tiko konya kegere fossil fuels na chichire a major contributor yebintebi ntwa kwana na asogo konya chi basi ose chigari chirosigwe ikikubori abantu chire friendly erinda abantu banare batige gutumia chigari cyabo erinda chigari chikorosi amaryo kyaya chike aya energy yechinyomba tutwara alternative means of producing our energy tutumia solar nejichinde tokei utumia fossil fuel ose fuels chiko affected chikora dalire ikintu ya gatatu to babango ko manage chi amanani yaito amanani ya gasene gokoru na ara ya uchikorete effect ya nene so na kia amanani ya uchotenenerwa ni nani asidire ndiba affected litigare buna abantu basoime bantu basoime aya yende nando tebe na to ligerena na kitogo to renewable energy nako to kwana for ase renewable energy to tebe na gose ngakinere to kuligerena echafu yego tugutwa akara ko anda ya tumeka na ande ya rosia chinchira choko twara chinguru choko drive maybe che energy as a fuel nto baso twara ibintu biri twiko bitari biodegradable eyuna konya se diro barieto nense yeto ya mwanya bantu ne chingite Bia sana nindo jike kamande mbari kete na promote low carbon technologies improve efficiency bibi kwa kwande bionsibi ebite kete gochi gotuchanda asa matuko alibosio bia kabisa na ya nara kurukonyoni ate ano ali meyumuroberi ogoki usana bosemi tuatwalire ase mambi yaboniga bia mono wakiri bia sana sarome makole ate ano ali meyumuroberi nero ogoki bia sana ase mambi ya aboniga ngati yabali patumire chichumbe chabo gwetera ase enambi yera se skini yago igorabia 0792 192 chigokora ase mambi ya aboniga nataka ndarigiri ali WhatsApp ndole mbarabia batumire ibere setu kwa kire karto chigokora karto chigurobo semi bwaito bwa mweli ase mambi ya aboniga nineje Angela Roisa bwa kire no alime yomroro kuruma kongeni niko ndani Teresa ke mtu bwa kire Brighton kurwa alia Muranga Amorioga Sakaria Makori Muginda watching live from Basinya Maruma na Victor Omondo no bale ime yumroberio batubwati kabisa ase enjera eya mogose eyende Godfred Ayunga na yakondani Lamex Samoita na ere no ale ime yumroberio tikarongera na gase wetera ase beach fan beach yane ebina Brighton ndone mbarabyo nande batumira ororo nindo chigaiga Damakrin mokaya odebano onde ime yumroberio toise kubwata na twenzi asogo koro gochenjikwelire bana wakiri atebire byonsi nabo bikoba tigachi skuru nacho chichi cyake gotumeka ebinto bira konyo gochenjikwelire wakiri mezi skuru demakire odaji skuru gotumeka jina yoje marioki alia koroseria bane ndagera matatumeka wana new technology ende yogokora gochenjikwelire chiskuru omenyete toise kogenda asoko beko musingi omuya okende gyonsi yo turachakire abana baito batwara obumanyi yera tokonya se engaki entambe so chiskuru na chichibwente koba egefai getangani yegotumeka ase oko inyoria kera buna management yoko tumia lesser energy abana baiso somigwa na estima ko kirio kateri yamana kero tari nyomba limia energy yake igera konye na umanyete kero mwana aromoke montekera aromoke gagos oko mosomi gerera isi kubwekero bongo bwa kongere so eyene concerted effort na nande ngirore na rorega na rigeri na nchesimiga na borigwe riswali erimo riswali yo mwambori riga erire na inki mikakatiki kera bono ntonya ukwanira mangana na Nairobi serikali ya Ruto ntubwate
ugatuzi Seka chigenga county ya Kisii ntorarora kende yonsi yakorire ya climate change igambo na aye utawancha motebye serikali ebeke orokereri na nero nebwate eacha ya climate change ekiraba na inchibaga na ingo ngukoiraneriga ni keronda anyore ribaga dio koba oikaransa no mugavana igongo gwashwa omwanchwa omorigereria ni muborie motebye una amente ake ase effort yaye ase climate change nande buna gwateba mose ukobori na governor na bwateri baga aramente allocation yo kuri 4% gochia beigoro inde Kisii tobe motwe it is at his discretion nabako decide akeichi beso kuru asegete aletega ase climate change eneri bori ligia sana nande birengererie miya sana mwancho muri kwarure ebi byonsi mbikero mu governor aseri tuko erituranyore bari okomoro Bio sana nje nyasa karanje nabonda ali mu wasiri bwa mangana ya climate nabo mote no mambe ni mwana wa 30 minutes hajenera to mitigation kiba begire gato ukora boninga ne ya climate nabonda muligire abwali toro semambe na haje no 30 minutes haje tura kwana nere bero berkida bagotoa tip mero berkiba begire wedera somugabana Paulo Simbarati asobokorri bwae kwene kunikiare bindu bisiko sarikasi account ya Kisii kopya serikali nsengima asoko jinchikwirire wakina atakururingana lya ulio mweli asemambe yabone gatokoro murobiri kyando jerito byeringire ngana riane dio mweli ne rimo ne ase ya mangana ya climate change igere aya na inche into babere turakore ense ya bengiya asemambia na kagori kende kya mambia mbia mono bia sana kwa kiri mondana ntomera libori lakini eri amborire otagete kumanyana difference between implementation yeri chiko na amendment yeri chiko mandona tete koso kumanya abo motebia sideke ya mega implementation na kero okobeka guso obokoreri bweri chiko ribuna riri kirase getabu ribe kuri korere na amendment igere ekero richiko geteri yare goteba na emete na begusime kwa andons ase iroba rinde ryonse ase ya Kenya amendment ne ria kero gotena emeringam tesime kwa angene chindiba angene chindoche igo bonoko ogo change egento gete kyarengo ase richiko ina rutokuruka amendment nenge tuge gonchore gete kyarengo kya onchuru kyabo buja usikia rusiko usikia onchore ruobo koleri bwa ina ruko amendment bio sana oyo ndinere namboli na what the difference between cash bill ne bond kero monda chiralia oiro cash bill bond ose aswali tisi tams jirali jiwi just nyabandali ntwabwate nchena omo wakili onde togo chanerega Hilary Tom ya bond na cash bill etutaite tonye twarega ase ogosomia because riswali elio yachire sana no na story tima tusegora anchere wiki gocha tuansi babere tobega tusomi goria criminal goria cash ne bond wiki gocha teto kore boy weekend na wakiri atebire kiara maswa na mangana to ta mumanye ase mangana yeri chigo ndo kore nde weekend wa criminal to cha criminal to somi gore cash be na bond to mayo somi ne ndo ta swari de the same swari of the same e bion spin to bwato mopango to ko request management wa to tanganera kere ri swari eri swari di nyinge mono sana to ko bori was to wet no mbonega kombata bantu gotani komi batatu komanya gore ri swari eri we sana kiara ndio ko gayo monto e cash peri mosiasio ewa na kibigoja gojega mitogede sawa toto kore weekend mwanjumuri aina to chukwanira e cash peri ne bond batutai kabisa kwa mayaneri chu gero kwa bwati rosiko ikura sigete ngakiokora doni taito didingo bekwere binde byonsi baje batosomi e weekend ya tukorera asinji birabieto byamnyokire kuwakira mbemara karo kwalenge ime yumuroburu wensa kya asensemeri yeri chiko twarenge na wakiri chochmo
gose George Morara Bwakuma ase okwena kibuna otwegeiri amanga atatu negende buna abasani baita mashabiki itu ali anene agotegerera murubiri welichiko mwaseniwe tumira weekend lituko bune lero lakini tariki njiko bune chialero lakini lituko lyo ndibe eri aramisi ene ndi Steve Bwansmusi enda gotobwati asemirube itu ya credit kucho show tane twabata na sense miri ndi studio wene kuna mari wine chibi chago chere asenjira ya bene bye bye Viamono. Ndimana wakiri. Ndizi TV. Ubwanzu